Saa sya vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya, nĩ na wĩkwatyo kana nĩwatinda nesa vonthe vala watindĩla Wakatano wa ũmũnthĩ. Matukũ nĩ 11, mweinĩ wa 11, mwakanĩ wa 2022. Ndiũtũngĩa mũvea nũndũ wa kũsakũa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, kwĩthĩwa kĩsese kyaku kya ũkũmanyĩthya kĩla ĩvinda. Nĩ mũthenya ũla Kenya yakwata inspector mweũ wa volisi. Tũkũmbanĩsye maũvoo aa na angĩ kwa ũliku. Ĩndĩ eka twambe kũnengeleelya ala tũkũmbanĩsye kwa ũkuvĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Seneta wa Masakũ Agnes Kavindu kũweta ndeĩtĩkĩla ene nthĩ ala mekalaa ithekanĩ sya Portland ila syĩ Mavoko manyamaaw'e nĩ silikalĩ. Inspector mũnene wa volisi mweũ Japheth Koome kwathana kũkitana na syĩko sya ũng'ei ila syĩkũmbĩlĩte isio mbingĩ sya nthĩ ya Kenya. Ene nthĩ ala mekwatasya kĩnandũ kya maendeeo kya CDF kũwetwa ta me thĩnanĩ, namo ayumbe mayathana kũkomea wĩa kyumwanĩ tũendete. Na ngavana wa Mombasa Abdulswamad Sharif Nassir kũkũlya atongoi ala anyuve kauntinĩ ĩsu mathũkũme me ngwatanĩo. Vilingi wa maũvoo. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya, maũvoo aa no ũmakwate ĩmwe kwa ĩmwe kwĩsĩla page yitũ ya Facebook, ĩla nĩ Mũtongoi TV, kana kwĩsĩla channel kya YouTube, kĩla nĩ Mũtongoi TV stroke FM Official. Na ĩndĩ ũtũmani waku mũkuvĩ no ũtũtũmĩe kwa 23915, na ĩtwĩthĩwa tũyĩũkunĩkĩla. Nyie nĩtawa Robert Mũtukũ, nake Sharon Ndinda ĩtwalĩla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Na tũyambĩĩa maũvoo maitũ nĩ kana seneta wa kaunti ya Masakũ Mwandu, Agnes Kavindu Mũthama, nĩweevĩta ndeĩsa kwĩkala asyaĩĩsye mwene nthĩ wa Masakũ ainyamaaw'a nĩ silikalĩ ya oyu, o na ethĩwa ve na thĩna mũnene wĩana ata nthĩnĩ wa itheka ila iendeee kũete ngusanĩsyo ta Portland kĩlĩonĩ ũyumbe kya Mavoko. Kavindu nĩwathingĩlĩla ve na vata atongoi ma silikalĩ ta maminista kwamba kwĩkala nthĩ na ũtongoi wa kaunti ya Masakũ na kũneenany'a ĩũlũ wa nzĩa ila syaĩle kũvikĩĩwa mbee wa maminista aa kwĩkũnĩa kĩthũi na maũneeni moo ma kĩtaanĩ mate na mĩsingi. Penina Nthenge ena maũvoo aa. Seneta Kavindu nĩwaweta ena ũthatu mwingĩ kwona silikalĩ nene ya President William Ruto ũndũ yambĩĩie kũkinyangĩa nthĩ aki sya andũ ala mate na ũkwati, yaani mahasla. Minister, ngũnengete ndaĩa ũndũ ngũnengete ta nĩ seneta wa Masakũ. Kũrĩa ũyasya andũ asu nũũlũngya onthe na ũikimanga tũsũmba tũu. Tw'o tũsũmba wakimanga namo wĩmatwaa va na wĩmavia va? Na wĩmakimĩa nĩkĩ? No citizen ma Kenya maĩle ũprotectiwa nĩ serikali wa Kenya. Nĩenda kwĩta serikali wa President William Ruto nĩ kana ũsiĩĩe na ũitetea mbaĩ ya Mũkamba wa Masakũ, na ndũketĩkĩle andũ ala ũnengie wĩa oyu makwanangĩe ĩsyĩtwa na maituma ĩsyĩtwa yaku yĩthũka andũnĩ. Kavindu ainengane ngelekany'o na masquatter ala matũĩte kĩthekanĩ kya Portland na kĩla silikalĩ ya katĩ ĩtangaasie ĩkwenda kũmakuthũa vo yake kĩwanza kya ndeke kĩ na kĩsese kĩnene kya kwia mĩio. Aithingĩlĩĩla silikalĩ ya Ruto yaĩle ĩthĩwa mbee yĩivangĩthya mĩvango mĩseo ya kũthengeesya maendeeo kwa ekali ma Portland, nĩkwĩthĩwa wĩw'ano wa tene waĩ kana kĩtheka kĩĩ kĩtiwa kĩ kya mwene nthĩ wa Masakũ. Nĩtũneewie Kuria aineena na ayasya kana enda kũka kwĩka maendeeo Portland, na andũ ala me vau onthe nũkũlũngya nĩ kana aakĩe maasla, makambunĩ, kana o kĩla kĩngĩ wĩmbwa avangĩte kwaka nĩ kana aete maasla mathũkũme. Na Kuria nĩenda ũkũkũlya-ĩ, ko ve asla wa w'o na asla nusu? Nũndũ squatter, squatter, squatter nĩ asla ũla mwai vyũ, nũndũ nde vandũ vangĩ wĩsĩ ũtonya kũthi. Asla ũyũ ũngĩ ũkũaso, e o na vandũ ũkwĩta kwake ũtũĩte, lakini squatter ii tũtũĩte vaa kĩthekanĩ kĩĩ kya Portland. Na andũ na Akamba maitũ na kĩtheka kĩĩ kyanengiwe Portland menze mavia ma kũthia simiti, na nĩmaminie kwĩnza, na ĩvinda ya lease ĩkathela after the 99 years, na kĩtheka lease yathela kyaĩle ũtũngĩwa mwene, na kĩtheka kĩĩ nĩ kya Ũkamba, na kwoou nĩkyaĩle ũ benefit Mũkamba wa Masakũ w'onthe. Ĩngĩ nĩwaweta mo ta atongoi ma Masakũ mayĩũleana na mĩvango ya maendeeo ĩla silikalĩ ya katĩ yĩ na wendi wa kũete Masakũ ateo, no nginya mbee kĩla kyonthe kĩũsolwa kya Masakũ kĩkonye ndongoi syonthe sya kaũnti ĩno mbee wa kũthũkũmĩthw'a. Ayenda silikalĩ ya Ruto ĩthũkũme ene nthĩ onthe ma nthĩ kwa wĩananu. Kuria, Ũkamba, lika o kavola, na ũka ũkwatĩanĩe na atongoi ma Ũkamba, nyie Seneta Kavindu nĩ ũmwe, Ngavana Wavinya evo, na ma MP na ma MCA. Wũke twĩkale nthĩ tũvange wĩa, nũndũ nĩ area yitũ, na ndwaĩle kũka kũtũ dictate, waĩle kũvanga wĩa vamwe naitũ. Na ithyĩ tũyĩũlea maendeeo Ũkamba, twĩenda maendeeo onthe ala matonya kũka Ũkamba na maka benefit mwene nthĩ wa Masakũ, lakini nake o mwene nthĩ wa Masakũ, nake tũyĩtĩkĩla, nake oke ũthĩnw'a na ivenwa kĩla kyaĩle kwĩmbwa kĩ kyake rightful. Nũndũ serikali ĩna jukumu ona ya kũnenga masquatter ala mate na vandũ matũa itheka makatũa. It is the responsibility of the government of Kenya. O kavindanĩ kau nĩwakathĩĩa ũtongoi wa oyu wa ndongoi sya aka Masakũ vala wakathĩĩa kuma mavikĩĩa kũsakũwa kyeni nĩkĩendee kũkena mĩvĩanĩ kĩvathũkany'o ya kaũnti ĩĩ, na ĩla mingĩ yakwamie ĩvindanĩ ya ũla ũnatwĩe e ngavana wa Masakũ, Doctor Alfred Mutua. Immediately the governor was in the office, sitima Masakũ nĩwakanie kwembwa kwĩ security, na avikie Masakũ ĩla twaendete kũtala kura, natelema kana nĩ Masakũ, nĩ kĩvindu kĩla noonie. Na nalika vala nalikile, ndyaumaala ĩngĩ, naumaale nĩendete kwosa certificate yakwa, because vaĩ vandũ va kũtisha, vavw'ana mĩkola tetonya kumĩlĩla anywhere, anytime, nũndũ kwaĩ total darkness. Oyu kwĩ sitima Masakũ. Oyu masilanga nĩ mavukũlye maingĩ vyũ, nĩ kana mbua yaua kĩw'ũ kĩlike, andũ matonye kwĩtethya nakyo. Na oyu kwĩ ndawa, ona kau ti ndawa syonthe syĩ masivitalĩnĩ, lakini kwĩ ndawa imwe. Nĩwakũlya silikalĩ ya kaũnti ĩtetheanĩsya kwa vakuvĩ na athũkũmi ma ũiiti ndũanĩ kũthuthya ene nthĩ ũndũ wa kũsianĩa na kũnyaĩĩka kwa ũwau wa kĩvĩndũvĩndũ kwa kũĩkĩĩthya ũtheu mĩsyĩnĩ, masokonĩ na mawĩanĩ. Ĩndĩ o mũyĩkĩa ndawa ila ingĩ. Kĩla kĩngĩ ngwĩta nĩ wĩto wa andũ ala me Masakũ, especially Machakos Town, maiye ũtheu nũndũ wa ũwau wa cholera, ũla kwĩna outbreak ya cholera yu, na andũ mesũvĩe. Na nĩasya ĩtina wa COVID kũolekanga, andũ nĩmaekie ũthamba moko, maeka kũia ũtheu mũno, nũndũ ĩla kũnaĩ na COVID andũ manatindaa mathambĩte moko, makekĩa mask, kũyaaĩmbwa na outbreak ya cholera o na vandũ o na vamwe. Lakini yu yĩkw'o nũndũ maybe andũ mayũthamba moko nesa, andũ mathambe moko, maie ũtheu. Na ĩndĩ namo andũ ma health maisisya, na ministry ya health isisya wĩthĩe masivitalĩ mena ndawa, na kwĩ o kũndũ kwĩna masukulu namo mate na syĩw'ũ, syana itonya kũthamba moko nesa ũndũ vaĩlĩte. Nĩkũlya o serikali wa Masakũ na ũtongoi wa ngavana wĩthĩe nĩmwasisya syĩw'ũ syembwa kĩla vandũ nesa. Nĩwathuthya ngavana Wavinya Ndeti kũendeesya na kĩthito kũkitana na athũkũmi ma nzeve kaũndinĩ ĩĩ, ĩla waweta manatiiwe mekwatĩlĩĩle kaũndinĩ ĩĩ kwĩsĩla ũtongoi wa ngavana Doctor Alfred Mutua. Serikali ĩla ĩnaĩ vo ĩnatiie kaũnti ya Masakũ yĩ nthũku vyũ, nũndũ wage bill, Masakũ nĩyo yĩna the highest wage bill, kana mĩsaala ya athũkũmi. Na nĩmũneewie ngavana aineena, ayasya nesa ona amwe nĩ ghost workers. Mate, they are not here, neither here nor there. Maivo, lakini nĩmeũya mĩsaala. Na mĩsaala nĩkũĩvwa. Na yu nakwa nĩenda kwosana na ngavana tũtetheanĩsye. Mbee, nĩtwae statement Senate. Andũ ala maĩvĩtwe mbesa sya Masakũ, mana mataĩle kwĩmbwa mayĩĩvwa, makooka kwĩyĩelesya Senate, ona mate na sauti kotinĩ. Makeyĩelesya Senate, na makaĩva to the last penny, na isyo, ona ĩla ĩna campaign ya. Seneta Kavindu eweta nzĩa ĩĩ yĩthĩwa yĩitetheesya ũtongoi wa Masakũ na kũĩkĩĩthya vai ilovia sya kaũndi ĩĩ inaaĩa mokonĩ ma athũkũmi ma kyati. Penina Nthenge, Vilingi wa Maũvoo. Tũisonga na mbee nĩ kana Inspector mũnene wa volisi mweũ Japhet Koome nĩwaweta kana ndeĩtĩkĩla kwona Akenya mainyamaaw'a nĩ nzangili, ũla waumya ũkany'o mũvyũ kwa mang'endilĩ ala methĩĩtwe maing'eea ene nthĩ mũsyĩnĩ wa Ilovi na isionĩ ingĩ sya nthĩ ya Kenya. Aineena ĩtina wa kwĩthwa kĩthitũ kya wĩa kĩla kyakũsĩĩwa nĩ mũsili mũnene wa makoani Mwandu Martha Koome. Koome nĩwaweta kana ũng'ei wa indo ũla wĩthĩĩtwe ũikũsĩĩwa mavinda kwa mavinda nũũthela, vala nake Mwandu Koome wenda mũvea wa volisi ũthũkũme wĩ mwamba na ũla wa koti nĩ kana kwaĩlya ũthũkũmi. Lina Mũsangi nũkũelesya. Inspector mũnene wa volisi wa kana va nthĩ ya Kenya kwĩ suo nĩwaĩthw'e kĩthitũ myakonĩ ya kotinĩ wa Supreme, ĩseso ĩla yatwaĩswe nĩwe Chief Justice Martha Koome. I, Japhet Koome Nchebere, having been appointed the Inspector General of Police, do swear that I will be faithful and bear true allegiance to the Constitution and the President of Kenya during my service in the National Police Service, without favor or affection, malice or ill will, that will at all times do my utmost to preserve the peace and to prevent offences against the peace, and that I will discharge all the duties of a police officer according to the law, without fear, favor, affection, or ill will. So help me God. Japhet Koome, na ũla wĩ na ũtũĩka wa myaka 31, eũselela kuma kwĩ ũla ekwatĩlĩte mũvea ũũ Noor Gabor, ĩtina wa Hilary Mutyambai kũthyũmũĩa wĩa matukũ 27 mweinĩ wa kenda mwakanĩ ũũ. Onene ĩtina wa kũĩthw'a kĩthitũ, Koome nĩwaelesya kana 98 ĩũlũ wa ĩana wa maovisaa ma ũsesei va Kenya matwaĩsyaa wĩa woo kwa nzĩa mbaĩlu, ateo 2 ĩũlũ wa ĩana nĩmo manenganae ũthũkũmi ũte wa kwendeesya, ĩngĩ ya kũthingĩlĩla kana ene nthĩ nĩmeũkwata ũsesei ũla waĩlĩte. We have a beautiful country. All of us, we have a responsibility to ensure we hold this country together. I wish to state na kusema ya kwamba tuko na maofficers wa polisi who are very professional. 98% we have no issues with them. Maybe just 2%. And we are really being assisted by the commission, the IPOA, other oversight bodies. Again, we have the critical mass within the police to manage the 2%. But we are very professional police service. Kwa hivyo, hawa wakora wako kule nje, wanafikiria watatishia maisha ya wananchi. That will not happen. Kile mimi nasema, all of us, let us enjoy our existence. Yale mali umetafuta kwa bidii, tutachunga hiyo mali. Yeyote anajaribu kuingia kwa mfuko wako, anachukua wallet yako, uko na necklace umenunua ya dhahabu, anataka kuichukua, atapata cha mtema kuni. Chief Justice Martha Koome nake nĩwaelesya kana nĩmothũkũma vamwe nĩ kenda kũĩkĩĩthya haki nĩyoneka vaa nthĩ ya Kenya. All of us, we are actors in the justice sector, have embraced this principle of cooperation and collaboration to ensure efficiency in the criminal justice sector. We have all recognized that none of us can make it alone. It is a shared responsibility, not only with the actors within the criminal justice sector, the judiciary, the police, the prosecution, but also the people themselves. Bwana IG, the oath which you have taken today will guide you in your day-to-day work. According to the oath, you must never depart from the law. In addition, the oath equally requires you to serve this country to the best of your abilities and bearing in mind the enormous responsibility placed upon you. Ngũripoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ Lina Musa. Kavindanĩ kaa, makũlyo kũkonya thayũ wa ũnĩ wa kĩnandũ kya maendeeo NGCDF maendee na kwingĩva. Ala mekwatasya kĩnandũ kĩĩ kwa vanene ta ndĩvi sya fees masukulunĩ, kũtumany'a mũuo, kũnyaĩĩkw'a kwa mwaki wa sitima isionĩ sya ndũanĩ, katĩ wa mawĩa angĩ. Yu me mũisyonĩ wa syĩndũ ii kũlea kũsyoka ĩngĩ ethĩwa mũũngũ wa mĩtũmĩĩle ya mbesa ii ndwĩthĩnũkĩwa kwa mĩtũkĩ. No ta ũu ũndũ mũandĩki witũ Benjamin Mwaka ũkũelesya, nĩ kana ayumbe kwa vamwe meweta kana o ũndũ ũmwe na mwene nthĩ ũndũ ũendeeye na kũũmĩa kuma kĩnandũ kĩĩ kyaũngamw'a myei ĩtatũ mĩvĩtu. O nayo silikalĩ ya katĩ yu yĩyũmbany'e kana kũlika kĩthiminĩ kĩĩ kwambĩĩa kyumwa kyũkĩte kethĩwa mayĩthĩwa mayĩthukĩĩw'a kĩo kyoo, o tondũ ũkũelesya. Ĩmwe ya mĩtalatala ĩla silikalĩ ya katĩ yĩthĩwe ĩvanĩĩe ĩkunĩkĩlwe kana kũneenanĩw'a mbungenĩ kyumwanĩ kyũkĩte nĩvatonyeka ĩketeelanga kwa ĩvinda yĩasanga, ethĩwa silikalĩ nene ĩyũmbanĩtye kũnenga ayumbe ũelesyo kũkony'a ũndũ meũkwata ilovia syoo sya ũthũkũmi wa ilio mbunge sya NGCDF. Ũneenany'anĩ wa ayumbe ĩyoo, kĩvalũa kya kũmantha maũsũngĩo aa kuma ovisinĩ wa President na mũvĩanĩ wa kĩnandũ kĩilĩĩlwe mokonĩ ma ndongoi ya ala aingĩ, mũyumbe wa Kĩkũyũ Kĩmani Ichung'wa, o ta ũndũ mũyumbe wa Machakos Town Caleb Mutiso wa Mule ũkũelesya. Aneene na Treasury na ndaete report, CDF yĩlekw'e nthĩ nĩ kenda syana sitũ ikwate bursary na tũyĩendeea na development ĩla ĩngĩ ya CDF. Kwoou tũmĩanĩsye ithyonthe, alimũ tafadhali, laundi ũũ nĩngũmũkũlya, tĩtũngei o syana sukulu nĩ kenda syana sitũ isome na syĩka mũtiani nesa. Mbesa isu ingĩ nĩsiũka. Wasya wa ayumbe aingĩ nĩ kana kũvetangwa kwa kĩnandũ kĩĩ kũkwamĩtye kwa vanene maendeeo isionĩ sya ndũanĩ. Na yu ethĩwa mũvĩa wa kĩnandũ tũtavikĩtwe wa kelĩ ũyĩthĩwa na maũsũngĩo ĩũlũ wa ũnĩ wa kĩnandũ kĩĩ, nĩmeũvalany'e mbee ũthũkũmi wa ĩ mbunge na mũkomo wa ayumbe wĩthĩwa katĩ wa syĩndũ kauta ũisiĩĩa mbunge kũvĩtũkĩthya mĩtalatala yoo na yonthe ya silikalĩ kũtwaĩw'a kwa kamitii syoo katĩ wa syĩndũ ingĩ kauta mbee wa ũthyũmũo woo mũasa kwambĩĩa. CDF nĩkyo kĩndũ kĩla mũimu vyũ kwa ene nthĩ. Yĩthaa yĩ o ka percentage kanini ka national cake. Yĩthaa yĩ 2.5% ya national cake. Nĩyo yĩthaa yĩ CDF. Na nĩyo yĩw'ĩkaa nĩ mwene nthĩ paa yola mũnini, nũndũ nĩwo wonaa masukulu mayakwa na bursaries. O na yu harambee syathelile sukulu, ndielewa twĩtha na harambee nĩ kenda take sukulu. Woni ta ũũ nĩ wakwatwa mbau nĩ mũyumbe wa Kĩtui kya ũthũĩlonĩ wa sua Mwandu Edith Vethi Nyenze, ũla waweta nthĩnĩ wa myei ĩĩ ĩtatũ kuma kĩnandũ kĩĩ kya NGCDF kyekw'a ĩtheka nĩ Supreme Court, mĩtuo ya tene ya alambĩ sya kũsangĩa amanyĩw'a ndĩvi sya masukulu, yaani fees, yu nĩsyokie. Ũla kwendana nake nĩ kwaĩkya asyai mũio mũito ũtanethaa vo vau ĩtinanĩ, na wĩthĩwa ũivalany'a mayũmbanĩsyo ma amanyĩw'a aingĩ ala meteele mĩtiani yoo ya mũthya syumwa mbũthũ syũkĩte. Syana mbingĩ isomaa kwĩsĩla mbasarinĩ, na o na asyai nĩmoolilwe nĩ kwĩka maarambĩ ma kwaka masukulu, ĩmaekanie na maarambĩ mona ma kwĩka maũndũ ma kĩsomo. Lakini kuma ĩvinda yĩno twĩthĩiwe CDF ĩkalangĩte, ĩkwĩthĩiwe mathĩna mengĩ nũndũ wĩona kwa WhatsApp siseũvisw'e mbingĩ vyũ nĩ kenda andũ matonye kwĩthĩa matetheanĩsya kũĩva visi. Kwoou andũ wesa ĩthĩa yu maumya mbesa mũvuko vandũ va mbesa kuma kwa serikalĩnĩ, namo andũ maĩ na i mbesa. Kwoou kĩu nakyo nĩkĩkũ affect economy yitũ. Mũtalatala wa kũĩmĩa kĩnandũ kĩĩ nesa kĩ-mĩao ũtongoew'e nĩ mũyumbe wa Matũngũlũ Stephen Mutinda wa Mule, na nũvĩtũkĩthiw'e mbungenĩ kyumwanĩ kĩĩ, vala yu wĩthĩwa ũithi mbungenĩ ya Seneti kũneenanĩw'a, na ĩndĩ kũthi ĩsesonĩ ya ũkũlany'a wa mawoni ma ene nthĩ mbee wa kũsyokethya ĩngĩ vaa mbungenĩ mwambĩĩonĩ wa mwaka ũkĩte kũneenanĩw'a ya mũthya na kũkunĩkĩlwa na kũkũnĩwa kula kũvĩtũkĩthw'a. Mwandu Edith Nyenze nĩwathingĩlĩla kwa vanene mbunge nĩyonanisye ũmĩĩsyo na wendi wa kũatĩĩa mĩao, na yu no nginya kĩnandũ kĩĩ kĩtũngĩĩwe na mĩtũkĩ. Na nĩkũlya nĩ kenda mbesa isu silekw'e mĩtũkĩ, o kyumwa tũendete wĩthĩe nĩsyalekw'a, nũndũ vai kĩndũ tweteelete. Kĩla CDF yĩthĩaa na fund manager, na mbesa isu sikalekilw'e kwa fund manager, syana no ikwate mbasarĩ. Na yu ngwĩsũva alimũ namo maekane na syana syĩkale sukulunĩ itwetelete mbasarĩ, nũndũ imwe sitũ ta sya Kitui West nĩtwĩkomitĩte mbesa syavika o mĩtũkĩ. nĩtũũmanenga mbesa sukulunĩ. Kwoou tafadhali, ekanai na syana syĩkale sukulu nĩ kenda mekaeke mĩtiani na ĩla yangĩlye kwanzĩĩa mũno ya form 4. Ndilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma vaa katĩkatĩ wa myako ya mbunge nĩ mũsyĩ Nairobi. Nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Tũisonga na mbee, nĩ kana ndongoi sya kĩũteti kauntinĩ ya Mombasa nĩsyakũlw'a ivikĩĩe kwia ivathũkany'o syoo ũtee na kũthũkũma syĩ mũamba kĩlolonĩ kya kũete maendeeo kũla kwĩ mwene nthĩ. Wĩtano waumw'a nĩ ngavana wa kaunti ĩsu ya Mombasa, Abdulswamad Sharif Nassir, kavindanĩ kala wambĩĩsye mũlati wa kũnengane lĩu kwĩ masukulu ma nasarĩ na ma mũsingi sub-kauntinĩ sya Nyali na Kĩsaũnĩ, vala nake mũyumbe wa Nyali, Mohamed Ali, wamũkũlya Nassir avikĩĩe kũthũkũma e mũamba na Mũsumbĩ William Ruto kũete maendeeo kwĩ ekali ma kaunti ĩsu ya Mombasa. Angelina Musee ena maũvoo aa. Aineenea kyathĩnĩ kya kwambĩĩswa kwa mũlati wa kũnyaĩĩkya lĩu masukulunĩ ma mũsingi sub-kauntinĩ ya Nyali na Kĩsaũnĩ, ngavana wa kaunti ya Mombasa, Abdulswamad Sharif Nassir, nĩwaweta kana silikalĩ yake nĩkũvikĩĩa kũthokya kĩla ũmwe na kũthũkũma e mũamba na ndongoi syonthe vatanĩ wa kũete maendeeo kwĩ mwene nthĩ wa kaunti ya Mombasa. We are going to have an open door where we will work with everyone as long as priority number one is the growth of Mombasa. Mombasa isonge mbele. Tumeelewana, sio? Nassir nĩwaelesya kana ona kũtw'ĩka mũyumbe wa Nyali Mohamed Ali e mũrengonĩ kĩvathũkany'o wa kĩũteti, nĩmakũvikĩĩa kũthũkũma me mũamba vatanĩ wa kũendeesya kaunti ya Mombasa na mbee kĩ-maendeeo. Namwambia, unajua ndugu yangu Moha hapa, tumefanya naye kazi miaka, na mimi nimemwambia ya kuwa our first agenda will be the people of Mombasa. Tulikuwa katika mrengo tofauti wa kisiasa, sio? Na saa hii, lakini hapa hapa katika hawa watu mnawaona hapa, kuna wale walikupigia wewe na wakanipigia mimi pia, sio? Si ni kweli? Kuna wengine walipiga kwengine na wakapiga kwengine, lakini jukumu letu ni kuwahudumikia kila mmoja katika Mombasa hii. Kavindanĩ kau, mũyumbe wa Nyali Mohamed Ali nĩwamũkũlya Ngavana Abdulswamad avikĩe kũthũkũma e mũamba na Mũsumbĩ William Ruto vatanĩ wa kũete maendeeo kwĩ mwene nthĩ wa kaunti ya Mombasa, vala ĩngĩ wamwenda avikĩe kũnyuva nzama ya maminista na ala meyumĩtye kũmũthũkũma mwene nthĩ. Na mimi gavana, nataka kukuambia hivi, usipoteze hata dakika moja ama sekunde. Wewe kuja ufanye kazi na serikali ya William Ruto, tunyoroshe hii Mombasa, tuitengeze pamoja. Na usiogope chochote. Wale waliokuchagua ni hawa. Ama vipi? Mambo ya chama ni wakati wa uchaguzi. Saa hii ni wakati wa nini? Kazi. Hawa ndio watu walikuchagua. Kuja ufanye kazi na Daktari William Samoei Ruto. Mimi nitakuwa ubavuni hapa kando, tuweze kusukuma hii Mombasa pamoja, tuondoe dawa za kulevya pamoja, tuondoe dhulma pamoja, na tuhakikishe haki na usawa inapatikana kwa hawa watu wote wa Mombasa County. Ũũ wooka kavindanĩ kala matwaisye ĩseso ya kwambĩĩsya mũlati ũũ wa lĩu masukulunĩ, vala silikalĩ ya kaunti ya Mombasa ĩkwatĩanĩte na ĩkundi ya Food for Education, vala mavingũa ĩiko ya kũtũmĩa steam gas kũua lĩu ũla ũkavikĩĩa kũnyaĩĩkw'a masukulunĩ 13 sub-kauntinĩ ya Nyali na Kĩsaũnĩ, kyathĩ kĩla kyatwaiswe sukulunĩ wa Pwani School for the Mentally Challenged. The schools that are being handled by this program katika ECD. Your county government commits between 10 to 15 shillings immediately, with immediate effect, ianze kusaidia hawa watoto. Na watu wa Nyali tulisema tuta invest in education, and that is what we are doing. By the end of this term, God willing, tutakuwa mbali sana, tutazalisha akili kubwa na tumalize akili ndogo katika hii kaunti ya Mombasa tukishirikiana na Governor Abdulswamad Sharif. We are really grateful to be here. I think this is definitely one of the biggest highlights for Food for Education. We have eight kitchens across Kenya, but this is our largest, providing school meals across Nyali and Kisauni counties. Kavindanĩ kau Wawira Njiru, na ũla nĩ mwambĩĩsya wa mũlati ũũ, nĩwaelesya kana wĩna kyelelo kya kũĩkĩĩthya kana amanyĩw'a nĩmakwata lĩu vatanĩ wa kwaũlya masomo, vala waelesya kana amanyĩw'a mbee wa 75,000 nĩmatethekete nĩ mũlati ũũ vaa nthĩ ya Kenya. So around Kenya now we're providing around 75,000 children with lunch every day, including here in Nyali. Thank you. And we're also providing porridge to 20,000 children in Murang'a County with a partnership with the Murang'a government. And we're excited to partner also with the Mombasa County government to continue scaling school feeding program. Nĩ nthĩnĩ wa kĩkalo kĩĩ vala mwalimũ mũnene wa sukulu ũũ wa amanyĩw'a me mamutha me mwanya Lucy Karingi waweta kana mayĩ na alimũ ma kwĩana ayenda silikalĩ ĩvikĩe kũmongela alimũ. So kindly, sir, if you can allow us have two ECD teachers, they will ease the congestion in the foundation class where we are supposed to be having three classes in that level. But we can't do that because we have no personnel. Kindly think about us when you go back to the office and provide us with ECD teachers, because our mental age does not go with the chronological age. Our mental age is ECD age. So we are eligible to get ECD teachers for our assistance. Ngĩlivotea vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. Nĩ mũvea Angelina Musee nũndũ wa maũvoo asu. Na ĩndĩ nasisya ũtũmani witũ kwa 23915, nĩona mũndũ kwasya etawa Ndomeo kuma Kathikwanĩ asya silikalĩ ĩnengane bursary nĩ kana amanyĩw'a maendee na ũsoma masukulunĩ ala methĩawa mekwatĩtye kĩnandũ kya NGCDF. Twamba ũthyũmũa vanini, ĩtũsyokethetye na maũvoo mbeange. Saa ingĩ nĩwĩkalaa nthĩ ũkekũlya-ĩ, ĩndĩ andũ makenganĩaa kyaũ? Nenge mbesa nĩ ikundinĩ. Yu inyanga switi nye nakwĩa ona ngakulumany'a ona ngathingitha ngũ ata ndiuma mbesa ata? Ndina mbesa. Na wenda nĩke ata? Eh? Maunĩkaa na kyaũ? Ũvũngũ wĩ maisha makuvĩ. Twesa ĩthĩa njamaa ũmwe ũkwenda ĩyita. Ndĩmũkũna kaũ mũthũku mũno. Nũndũ nĩ lasima ũlilikane kĩla kĩndũ na wolwa nũu nĩwekanga na amaku kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo. We woona waya ĩkũyũ, ndũkambĩle ũnyw'a kĩw'ũ. Nũndũ? Ũtukũ ndwambĩaa wĩw'e vu yamba unguru unguru. Waya makũyũ na wanyw'a kĩw'ũ, mai ũthaũkĩa ĩvu. Nyie nĩtawa Kasena, nĩ mũthũkũmi wa kaunti. Kũya kwa education nĩkw'o nĩthũkũmaa. Na syana sya mũthemba ũũ titetheeasya kũinenge bursaries. Ũkana kaa kenda andĩkĩwe cheki. Oyu? O mĩtũkĩ kasyoke kaende sukulu karipoti na syana ila ingĩ. Naathimĩthya anake aa me vaa. Nĩenda ũmavetanganie na veva wa mũkũka vyũ. Twĩloele kĩlungu kya Kasee, kamũndũ ke vata na maisha ma mĩtũlyo na ũvũngũ. Kethuke, mauta ma ng'ombe, yes, ũsũũ wekie, tivo vau, na ũkĩ wa nzũkĩ. Yeah. Wĩna mbesa, you eat what you want. No vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Yo meme na syĩndũ syoi sya nzeve. Dial *811*466# to get Psalms 119 verse 105 as your Skiza tune. Psalms chapter 119 verse 105. Your word is a light for my feet, ever shining on my way. I have made an oath and kept it, to be guided by your upright decisions. I am greatly troubled. O Lord, give me life in keeping your word. Amen. Dial *811*466# to get Psalms 119 verse 105 as your Skiza. Nĩnaũthokya ĩngĩ, tũendeeye na kũmanyĩthya. Syana 150,000 ila syĩ na ũkũũ wĩ ĩtheo wa myaka 5 kaunti ya Makueni syĩkwatĩw'a kũtetheka na walan'yo wa ũei mũseo ũla wĩsĩkanĩe ta Malezi Bora sikayonĩ sya kwaĩlya ũima wasyo wa mwĩĩ kwĩsĩla kũnewa syĩndũ sya kwongela mwĩĩ vinya kana vitamin, ndawa sya mĩnyoo katĩ wa ingĩ. Walan'yo ũla ũvanĩĩe kũtwaĩĩw'a kwa syana ila syĩ sukulunĩ sya ECDE na sya mũsingi sya silikalĩ na sya kĩene kaũntĩnĩ ĩsu wambĩĩw'e kwĩoo nĩ mũka wa ngavana wa Makueni Mutula Kilonzo Junior, Mũandu Anita Mutula, e mwamba na minista wa ũiiti Doctor Paul Musila na wa kĩsomo Elizabeth Muli sukulunĩ wa mũsingi wa Ũnoa ũla wĩ mũsyĩnĩ wa Wote. Caleb Kyalo nũkũelesya mbeange. Mbee wa syana 150,000 ila syĩ ungu wa myaka 5 vaa Makueni nĩsiũtetheka na ndawa mũthemba wa vitamin na ndawa sya mĩnoo, vamwe na kwĩkwa ũkunĩkĩli wa ũima wa mwĩĩ kũthiana mĩanĩle yasyo, na ũu nĩ kwĩsĩla mũvango wĩ mwanya wa Malezi Bora Program, na ũla ũvingũiwe nĩ mũandu wa mbee, Her Excellency Anita Mutula, nthĩnĩ wa sukulu wa Ũnoa Primary vaa mũsyĩnĩ wa Wote. We are here for the launch of the Malezi Bora program, an initiative that started in 2007 all over the country. It's a program that is running from the 7th of this month to the 18th of November. And today we came to launch here at Onoa Primary. We are targeting to reach around 150,000 children all over Makueni, around 50,000 from the private ECD, and another 1,000 from the public ECD classes. It is an initiative that is geared towards the improving the health. Anita, na ũla eatĩanĩa na minista mũvĩanĩ wa ũiiti, Doctor Paul Masila, ĩngĩ nĩwaweta kana mũvango ũũ ũvanĩĩe kwaĩlangya ũima wa mwĩĩ wa syana na kũsyongela mwanya wa kũsoma na kũkwatya kĩla meũvundĩw'a mateũsumbũwa nĩ mowau amwe ala maumanawa na mĩĩle ĩte myaĩlu. Vitamin A's and even the deworming, all right? It improves their concentration in classes. It makes them have more concentration for a longer time because, of course, they're not in pain or hungry or suffering from the effects of the intestinal worms and other effects that are lacking from the vitamins. Mũvango wa Malezi Bora Program wambĩĩsye mwaka wa 2007 na nĩwaendeeaa kĩla ĩndĩ ĩtina wa myaka ĩlĩ. Sivitalĩ 238 sya vaa kaũntĩ ya Makueni syĩkwatĩw'a kũtwaĩĩsya ĩseso yĩĩ ya Malezi Bora Program nginya matukũ 18 ma mwei ũũ. Ya kakelemende kanene, ũtanyuke, ndũkamelye. Sawa? Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, vilingi wa maũvoo kuma vaa Wote, kaũntĩ ya Makueni. Amanyĩw'a ma sukulu wa mũsingi wa Machakos, ũla wĩ vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ, yu me na ũndũ wa kũtanĩa ĩtina wa sukulu kwakĩwa ilasi ilĩ nĩ ovisi wa kĩnandũ kya NSSF ũvonge wa Masakũ. Ilasi ithi syĩtetheesya kũolanga mũsukumano wa amanyĩw'a kumana na ũtalo mũnene wamo, vala kwĩanana na mwalimũ mũnene wa sukulu, Richard Kĩtheka, nĩ kana ve na vata wa ngwatanĩo ingĩ kwosa ngelekany'o ĩsu na kũtetheesya kwaka ilasi kũĩkĩĩthya amanyĩw'a angĩ ala meũvika sukulunĩ ũũ nĩmakwata kũndũ kwa kũsomea vate mũvivinyano ũla ũendeee ũkũsĩĩwa. Daniel Mwongela ena maũvoo aa. Sukulunĩ wa mũsingi wa Machakos Primary ũla wĩ vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ. Not only in academics do we excel, in co-curricular too we excel. Mũũngamĩi mũnene wa mũvea wa NSSF ũvonge wa vaa Masakũ, Alice Njoki, ndaneena ĩvindanĩ ĩla wa kũsĩĩa kũvingũa na kũnenganwe kwa ilasi isu ilĩ, nĩwaelesya kana ta mũvea ũũ mosie ĩtambyo nĩ kenda kũtetheesya kũolanga mũvivinyano wa syana ũla wĩthĩĩtwe ndũkũsĩĩwa sukulunĩ ũũ, ĩtina wa ũtalo mũnene wa amanyĩw'a kwĩtha maivika sukulunĩ ũũ. Through your motto, "Growing you for good," in growing our numbers, you added a roof. Was a proposal that was given by Machakos Primary and it was brought to NSSF. We looked at it and it was something that was needy. It was a needy case because the children were learning in tents, especially during the COVID-19 period. The students here are about 2,000 and the classrooms are a bit congested. So when we came here and we looked at the situation, we thought we could come in, step in and see what we can do. Nake mũnini wa director wa nzama ya kũandĩka alimũ, TSC, vaa kauntinĩ ya Masakũ, Kamonde Gerard, ndakũlya mĩvea ĩngĩ kwĩyumya na kũendeea kũtetheesya masukulu, na mũno mũno ala me vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ. Ndaelesya kana masukulu maingĩ nĩmaendee na kũmĩlwa nĩ maũmũ ĩtina wa kwĩthĩwa me na ũtalo mũnene wa amanyĩw'a maumĩte isionĩ ila syĩthyũlũlũkĩte mũsyĩ ũũ wa Masakũ. So we feel that if other organizations can come to assist the school, being a town school, they can assist this sub-county and the county in general. Nake mwalimũ mũnene wa sukulu ũũ wa Machakos Primary, Richard Kĩtheka, nĩwatũnga mũvea ndaelesya kana ĩtambya yĩĩ nĩ kwĩtha yĩtetheesya vanene kũĩkĩĩthya kana syana nĩsyethwa syĩkwata masomo maĩlu na kũsoma vate kũthĩnĩka mũno. Kwoou twĩw'a twĩ na ũtanu mwingĩ nũndũ kũu twĩ na thĩna wa ilasi, na yu nĩtũkwatie ilasi ilĩ ila tũendeea na kusũsya syana, nĩ kenda wĩthĩe syana nĩsyaendeea na ũsoma syĩ na enough space katika ilasi. Na ĩndĩ twĩona kĩĩ kya NSSF mekie nĩ kĩndũ kĩseo, nũndũ sukulu ĩno still nĩkũendeea na ĩka nesa, nũndũ syana ikasomethaw'a syana nini kĩlasinĩ kĩmwe kũvĩtũka ũndũ siũsomethaw'a tene, nũndũ ilasi syĩthaa syusĩanĩe mũno. Kwoou twĩasya twĩ na ũtanu nũndũ wa NSSF kũtũlilikana na kũtwakĩa ilasi ilĩ, na ĩndĩ twĩkũlya o wafadhili angĩ ala matonya kwonekana, ĩndĩ no matonya ũkũka makatwakĩa ilasi, nũndũ sukulu ĩĩ yĩ na syana mbingĩ. Ũtalo wa amanyĩw'a ala methĩĩtwe maivika sukulunĩ ũũ wĩthĩĩtwe ũendee na kwongeleka, vala yu kwĩanana na mwalimũ mũnene, ve na vata mũnene wa silikalĩ, o ũndũ ũmwe na ngwatanĩo ingĩ ite sya kĩ-silikalĩ kũlikĩĩla katĩ na kũtetheesya kwaka ilasi na kũete maũndũ angĩ ma maendeeo nĩ kenda kũtetheesya walany'o wa kĩsomo. So thank you for all we can do is pray for you. So thank you for all we can do is pray for you. Daniela Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kĩwanzanĩ sukulu wa Machakos Primary ũla wĩ vaa mũsyĩnĩ wa Masaku. Na ĩndĩ yĩu nĩ ĩtambya ĩseo ya ovisi wa NSSF ũvonge wa Masaku. Na twĩ o maũvoonĩ makonetye kĩnandũ kĩĩ, nĩ kana Mũsumbĩ Doctor William Ruto nĩwathingĩlĩla kana silikalĩ yake yĩ metho kwona kana andũ ala aandĩke nĩmethĩwa na kĩnandũ kĩseo kĩtonya kũmatethya mathyũmũa wĩa woo. Mũsumbĩ Ruto aweta kana ilovia sya kĩnandũ kya NSSF ila itilawa athũkũmi kwa oyu, ila nĩ silingi 200 kĩla mwai, itonya kũseũvya kĩnandũ kĩtethya mũndũ athyũmũĩa wĩa, vala waweta kana mĩao nĩyaĩlĩte kũseũvw'a kwaĩlya kĩnandũ kĩĩ. Mũsumbĩ aneena ũũ kĩmanyĩsyonĩ kya maũndũ ma insurance mũsyĩnĩ wa Ilovi, kĩkalonĩ kya ene ianda maũndũnĩ makonetye ilovia sya kũthũmũĩa wĩa kana pension, vala ĩngĩ waweta kana ilovia ithi no syĩkĩwe mĩlatinĩ ya silikalĩ na kũtethya mwene nthĩ. We are also working to make sure that as a country we raise our savings. At the moment, it doesn't matter how you look at things, it could be anywhere between 10 or 12%, depending on what numbers you are working with. But we should be able to do better than that, possibly double our percentage of savings as a percentage of GDP. We should be able to do that. It is possible, and we can work together towards achieving that. We're working with the teams to make sure that we provide pathways and interventions and a framework for Kenyans to do more savings as they do business. For example, we have built around the Hustler Fund that it's going to be a fund that is not only going to promote affordable credit, but it is intertwined with a savings component in it that is also mandatory. Because that way we can begin to build our savings as a country. I have said, going forward, I will not be borrowing, but I am ready to borrow from you. Yeah? Because you are doing a good job. And I know the ultimate beneficiaries are the citizens of our good country, many of them in doing many small jobs. So you are the people I want to work with because I know ultimately the beneficiaries are the people who deserve the kind of returns that we are going to work with you. Maũvoonĩ angĩ nĩ kana ene nthĩ ma kaunti ya Makueni nĩmathuthw'a mavande mĩtĩ ĩvindanĩ yĩĩ ya mbua ta nzĩa ĩmwe ya kũtũngĩĩa mawĩthyũlũlũko ala manangĩkĩte mũno na kũtuma kũkũsĩĩwa movĩndũku ma nzeve ala maetete mũnyao na nzaa. Ũthuthyo ũũ nĩ kuma kwa ovisa wa nzama wa mũvĩa wa kũkitana na mowau ya National Syndemic Disease Council, ĩlembetanĩ ya ĩtheo ya umĩlonĩ wa sua va Kenya, Mwandu Wanza Mũtukũ, ũla ũtetheeisye kũvanda mĩtĩ 300 sukulunĩ wa kĩũvundi wa Makueni. Aiweta kana nĩmavandĩte mĩtĩ ĩngĩ 450 isionĩ sya Mbooni na meenda kũvanda ĩvike 1000 tũivikĩĩa mũthyanĩ wa mwaka ũũ. Josephat Mũsyĩmi nũkũelesya mbeange. Kavindanĩ kaa mũnyao mwingĩ na nzaa yĩendee na kũkũsĩĩwa vaa kaũndĩnĩ ya Makueni, kondineta ũla ũũngamĩe nzama ya kũkitana na mowau vaa ĩlembetanĩ ya ĩtheo ya umĩlonĩ wa sua, Mwandu Wanza Mũtukũ, nĩwatongoesye ĩseso ya kũvanda mĩtĩ 300 kĩmanyĩsyonĩ kya ũvundi kya Makueni Polytechnic. Kavindanĩ kaa, mbua nguvĩ ĩendeeye isionĩ mbingĩ vaa ĩlembetanĩ ya Ũkamba, o ũndũ ũmwe na isio mbingĩ vaa Kenya, ililikana kana ũvandi wa mĩtĩ wĩ nthĩ vaa Kenya. Wanza nĩwaelesye kana nĩmaminĩte kũvanda mĩtĩ 450 nthĩnĩ wa kĩlio mbunge kya Mbooni, na kĩeleelo kyoo nĩ kũvanda mĩtĩ 1000 kũvikĩĩa mũthya wa mwaka ũũ. O kavindanĩ kau, eyosa mwanya ũsu kũneena na amũika ĩũlũ wa ũwau wa mũthelo, tiele mĩthenya mĩvũthũ kũvikwe mũthenya ũla ũlilikanawa ũwau wa mũthelo, ũla nĩ ĩtukũ 1 mwai wa 12 kĩla mwaka. Our coverage of forest is a little bit low, and we are targeting to plant 1,000 trees as we commemorate the World AIDS Day, which is held in the first of each December each year. So this year's World AIDS Day theme is to stop teenage pregnancies, stop new HIV infections, and sexual and gender-based violence, hashtag end the triple threat. And the theme is in line with the current trend of increasing new HIV infections among young people. Mwandu Wanza nĩwaumbũla kana nĩkũendee na kũkũsĩĩwa amanyĩw'a aingĩ na amũika kũitava, o ũndũ ũmwe na wongeleku mwingĩ wa ũwau ũũ wa mũthelo katĩkatĩ wa amũika nthĩnĩ wa kaũndi sya Ũkamba, ila nĩsyo Masakũ, Kitui na Makueni. Aiweta kana kĩĩ kyothetheewe nĩ kwĩthĩwa kũi na kũewa kwa vamwe syananĩ nĩ asyai onthe kĩsionĩ, kana ĩla wakĩta kwa kĩthyomo kya Kĩsũngũ, communal parenting. So this year's World AIDS Day theme is to stop teenage pregnancies, stop new HIV infections, and sexual and gender-based violence, hashtag end the triple threat. And the theme is in line with the current trend of increasing new HIV infections among young people. And the theme is targeting the young people aged between 15 to 24 years and young people who are also in institutions. Mwandu Wanza Mũtukũ nĩwoosa mwanya ũsu kũthuthya mũika mũnini wĩvetangane na kwĩkonany'a na maũndũ ma ũsyai, kana ketha nĩmekwĩka ũu matũmĩe isiĩi. We are seeing a scenario where parenting is individual as opposed to communal parenting, which was there before. And young people are left out to parent themselves, I can say that. We are not, and the theme is targeting the young people aged between 15 to 24 years and young people who are also in institutions. So that we are seeing a scenario where parenting is individual as opposed to communal parenting, which was there before. And young people are left out to parent themselves, I can say that. We are not talking to our young people. Josephat Mũsyĩmi, Vilingi wa Maũvoo.